Ihi ad d-nemmeslay tameddit-agi f wayen yeɛnan amidag di tudert-iw. Uqbel kulci, deg uselmed-nni iɛeddan, nekkini ttekkaɣ yerna sfehmeɣ-d mliḥ snat n tidettat yeɛnan amidag. Tidet tamezwarut, d akken amidag d lsas n unubu n Yillu i mkul win yumnen. Yal lḥaǧa i nezmer ad niḥwiǧ ama di tudert-agi, neɣ di lebda, di yal aḥric n tudert-nneɣ, ama n ṛṛuḥ, ama n lǧetta, ama n iḥulfan, neɣ n uṣurdi, ama di ddunit-agi, neɣ di lebda. Ayagi merra inuba-aɣ-t-id Yillu s ttawil n umidag. Ulac lsas nniḍen, ya ad d-neṭṭef ɣef lsas-agi n umidag, neɣ ur d-nettaṭṭaf ara. Bulus yenna-d deg Uṛumaniyen ixef 8, taṣeddart 32, netta ur nqal ara mmi-s, meɛna isellem-it fell-aɣ, amek ur ɣ-d-ittak ara kullec yid-s? Muqlet kan imeslayen ineggura n tṣeddart-agi, amek ihi ur ɣ-d-ittak ara kullec yid-s? Meɛna mebla Yasuɛ, ulac acemma. Ɣef lsas n umidag nezmer ad d-neṭṭef yal lḥaǧa, meɛna ma ulac lsas-agi n umidag ur d-nettaṭṭaf acemma. Tidet tis snat yerna tesɛa mliḥ azal, amidag d netta i d lsas n leɣlab-nni yennekmalen i yeɣleb Yasuɛ Cciṭan. Daymi s ttawil n lmut n Yasuɛ d asfel f umidag, akked ḥeggu-ines si gar lmeytin, d talluyt-ines s igenwan. S wayagi merra, Yasuɛ isnekmal yiwen leɣlab myal Cciṭan, yerna leɣlab-agi yennekmal, ur t-ixuṣṣ wacemma i lebda. Cciṭan ur yezmir ad ixdem acemma iwakken ad ibeddel tidet-agi. Yerna ɣef lsas-agi i nesɛa tarennawt myal Cciṭan. Yerna ma yella nekni nqubel Cciṭan, yerna nesɛa amennuɣ yid-s ɣef lsas nniḍen mačči ɣef umidag, ur nesseɣlab ara. Lameɛna ɣef lsas n umidag, nezmer ad nesseɣleb s lekmal. Daymi ɣef ddemma n snat n tidettat-agi yeɛnan amidag, Cciṭan ibges-d ad isnekmal aɣawas-is myal tamezdayt. Netta ur yezmir ara ad ibeddel ayen inekmalen f umidag, axaṭer ayagi isnekmal-it Yillu i lebda. Lameɛna, ayen i yebɣa ad t-yexdem d wayen yezmer ad t-yexdem d akken ad yeffer f tmezdayt ayen inekmalen f umidag. Ihi mi ara d-tekkes tmezdayt tamuɣli-ines ɣef wayen inekmalen f umidag, s wakka ur tettizmir ara tmezdayt ad testumen s wayen i d-ittwenfken f umidag. S wakka tamezdayt ur tettizmir ara ad testumen s wayen i d-inub Yillu f umidag. S wakka daɣen, tamezdayt ad tili ur tezmir ara ad tidir leɣlab n Yasuɛ myal Cciṭan. Ayagi merra yettwanna-d s wudem ibanen mliḥ deg yiwet n tseddart, deg Galaṭiyen ixef 3, taseddart tamezwarut. Yerna nekkini meyyzeɣ ɣef tseddart-agi, ma ulac akk 10 iseggasen. Yezmer lḥal kter. Di tikkelt tamezwarut i ɣriɣ taseddart-agi, am tseddarin merra nniḍen, ɣriɣ-tt ɛeddaɣ fell-as. Lameɛna ciṭuḥ ciṭuḥ taseddart-agi tettnal-iyi kter u kter. Lameɛna ttwaliɣ belli taseddart-agi d tasarut di tudert-iw, iwakken ad fehmeɣ iɣeblan n tmezdayt. Ataya wayen i d-teqqar. Tura, bɣiɣ ad d-iniɣ belli llant snat n tsuqilin yemxalafen i tseddart-agi. Lameɛna nekkini tura, mi ara d-ɣreɣ taseddart-agi, xtareɣ-d iwakken ad tt-id-ɣreɣ si tsuqilt yakk tamecṭuḥt gar-asent. Annaɣ ay Igalaṭiyen imehbal! Anwa i ken-iseḥren? Yerna nweṣṣef-d zdat-wen Lmasiḥ yettwaṣelleb. Ayagi d ayen ifazen. Ahat kunwi werǧin i ken-issewhem wayagi. Meɛna, Bulus yenna-yasen i imasiḥiyen-agi yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen yerna ttwalin belli nutni ttwaselken, ɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna Illu ixeddem gar-asen limaṛat d lbeṛhanat. Ɣas akken, Bulus yenna-yasen: "Anwa i ken-iseḥren?" Yerna ssḥur d awal yakk amezwaru n tzemmar-nni n Cciṭan iwumi d-ittserriḥ di tgelda-ines ɣer lqaɛa. Am akka twalam, Igalaṭiyen-agi llan d imasiḥiyen yerna yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna mi ara sleɣ i tefyirt-agi d-iqqaren imasiḥiyen ččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen, qqareɣ-asen d ṣṣeḥ, lameɛna yezmer lḥal tiqit kan. Yezmer ad tesɛuḍ tiqit, neɣ lkas, neɣ tamda. I tlata yid-sen d taččart, lameɛna ur ɛdilen ara ayen i sɛan. Meɛna mi ara waliɣ tudert n imasiḥiyen yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen, qqareɣ deg iman-iw: d akken nutni ur d-rrin ara s lexbar belli Cciṭan yesɛa aɣawas mgal-nsen, yerna nutni ur d-rrin ara s lexbar. Yerna nekkini ufiɣ-d iman-iw deg yiwet akken liḥala deg 1963, ur keččmeɣ ara di ttfaṣil. Di tallit-nni ideg i ruḥeɣ ad inigeɣ yerna ad idireɣ di Marikan, yerna ayagi d Illu i t-id-iheggan. Axaṭer ruḥeɣ ɣer umeddakel-iw, dɣa mi wwḍeɣ ɣer dinna, nnan-iyi-d yimḍebbren belli bezzaf setta wagguren ara teqqimeḍ. Dɣa imi ssneɣ amek i ttwaxdamen, nniɣ-asen ihi ɛawnet-iyi. Axaṭer wid yettḍebbiren ɣef wayagi ur ilaq ara ad temsefqaɛeḍ yid-sen, lameɛna err iman-ik gar ifassen-nsen teqqimeḍ. Dɣa nnan-d yaɣ tura ad d-naf ttawil. S wakka ihi, nekki akked tmeṭṭut-iw tamenzut, akked teqcict-nni tafriqit n 5 n yiseggasen i yuɣalen d yelli-tneɣ, xedmen-aɣ lekwaɣeḍ i wakken akken di tlata yid-neɣ d tawacult ad nizmir ad nuɣal d imezdaɣ n Marikan. Yerna alukan ur ddin ara lumuṛ akken ilaq, ur cukkeɣ ara ad d-iḍer wayagi, lameɛna ayagi d afus n Yillu. Daymi, mbeɛd ayagi ufiɣ-d iman-iw d ameksa n yiwet akken n tmezdayt tamecṭuḥt di Seattle, Washington. Ur d-qqareɣ ara merra uguren n tmezdayt-agi, lameɛna ǧǧet-iyi kan ad awen-d-ḥkuɣ s lemɣawla i wakken ad teẓrem d acu i yeḍran i yimasiḥiyen yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen. Tameṭṭut n yiwen n umeksa tekcem deg wassaɣ n leḥmala d yimḍebber nniḍen. Ayagi yewwi-d d akken ameksa-nni ad s-yebru i tmeṭṭut-is, imḍebber-nni daɣen ibra-yas i tmeṭṭut-is, dɣa tin akken yellan d tameṭṭut n umeksa-nni tuɣ imḍebber-nni, dɣa qeddcen akken di tmezdayt. Ayerna, ayagi merra iḍer-d ɛinani, ulac ayen yeffren. Ad d-tiniḍ ur yezmir ara ad d-yeḍru wayagi ar imasiḥiyen yeččuren d Ṛṛuḥ. Yezmer yerna yeḍra-d. Dɣa mi mmeslayeɣ d yimdanen, nnan-iyi-d belli tella yiwet n lḥaǧa di tmeṭṭut-nni, daymi mi ara k-id-tmuqul, idammen-ik ad ismiḍen yerna ad tɛewqeḍ d acu ara d-tiniḍ. Daymi tameṭṭut-agi tessaweḍ ad tesselṭen yerna ad tetḥekkem di tmezdayt s lekmal-ines. Daymi nekk d tmeṭṭut-iw tamezwarut Lidya nella neɛweq d acu ara nexdem, daymi nebda nessutur Illu yerna nettnadi ɣef wudem-is. Yerna ɣas akken di lweqt-nni tameṭṭut-nni teffeɣ si tmezdayt, lameɛna mazal tesselṭen. Dɣa mi ɣriɣ taṣeddart-agi, ay Igalaṭiyen imehbal, anwa i ken-iseḥren? Dɣa nniɣ deg iman-iw d ayagi i yeḍran. Ttwaseḥren. Di tazwara lliɣ ur yumineɣ ara belli imasiḥiyen yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen ad ttwaseḥren. Dɣa mi fehmeɣ tidet-agi, nekk akked Lidya neddem leqsed i wakken ad neddukel di tẓallit, nerẓa tazmert-nni, tettwaserreḥ tmezdayt, dɣa uɣalen lumuṛ akken llan. Lameɛna almi d imiren i fehmeɣ lmeɛna n tṣeddart-nni deg Galaṭiyen 3:1, i d-yeqqaren anwa i ken-iseḥren. Tura amek i yeẓra Bulus belli ttwaseḥren? Ad t-naf deg uḥric wis sin n tṣeddart-agi. Nutni kksen-d tamuɣli-nsen ɣef Yasuɛ Lmasiḥ yettwaṣelben. D acu i sen-yexdem ssḥur? Netta iɣum yerna yeffer tidet merra yeɛnan amidag akked wayen i yesnekmal Yasuɛ f umidag fell-aneɣ. D acu i d-yettawi mi ara d-nekkes tamuɣli-nneɣ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ yettwaṣelben? Ayagi daymen yettawi-d yiwet n lḥaǧa. Yerna ttwaliɣ belli d ayen i ttidirent waṭas n tmezdayin. Nutni ttidiren s tnefsit akked ddiyana. Yerna s umata anda mi ara tafem tudert n ddiyana, ḥṣut d tudert s tnefsit i d-yewwin ayagi. Ɣas sufella ayagi ad d-yettban belli d tudert n ṛṛuḥ. Yerna imasiḥiyen iddiyaniyen ɣilen ttidiren di ṛṛuḥ kter n wiyaḍ. Lameɛna di tidet tagi d tudert s tnefsit, mačči d tudert s ṛṛuḥ am wakken i nɣil. Yerna tudert n ddiyana tleḥḥu lwaḥid d lecɣal n tnefsit. Yerna ad twalim mi ara d-nkemmel tiseddarin-agi si tis 2 almi d tis 5, tidet n wayen akka i d-qqareɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ayagi sɣur-wen, s lefɛayel n ccariɛa i wen-d-ittunefk ṛṛuḥ neɣ s ttebcira n liman, twalam, nutni d imasiḥiyen d-yeṭṭfen ṛṛuḥ iqedsen. Annect-agi akk i theblem? Tebdam s ṛṛuḥ, tura tebɣam ad tekfum s tnefsit, gret tamawt belli d imasiḥiyen yebdan s ṛṛuḥ. Baṭel i tenneɛtabem annect-agi? Ulamek ad yili baṭel. Yettkemmil yeqqar-d: win i wen-d-ifkan ṛṛuḥ yerna ixdem lberhanat gar-awen, s lefɛayel n ccariɛa i t-ixdem, neɣ s ttebcira n liman? Twalam? Illu yexdem lberhanat gar-asen. Ttwaselken, ɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna ḍran lberhanat gar-asen. Ɣas akken, ttwaseḥren. Yerna ssḥer-agi yewwi-d snat leḥwayeǧ, ɛla ḥsab n tseddart-agi. Tamezwarut d lecɣal n ccariɛa, tis snat d lecɣal n tnefsit. Ddiyana d tnefsit. Awal-agi n ddiyana d awal i ssexdamen imasiḥiyen i wakken ad wten deg imasiḥiyen nniḍen. Tura nekkini ad awen-d-fkeɣ d acu i d lmeɛna n ddiyana. Am wakken i fehmeɣ tudert n ddiyana, d mi ara bɣuɣ ad uɣaleɣ d aḥeqqi zdat n Yillu s uqader n kra akka n leqwanen akken bɣun ilin. Ama s uqader n ccariɛa n Musa neɣ s kra akka n leqwanen ara d-texdem tmezdayt akken yebɣu yili ṣṣenf-ines, yal amdan ara yettnadin ad yuɣal d aḥeqqi zdat n Yillu s uqader n kra akka n leqwanen akken bɣun ilin, d adyani. Tura nekkini bɣiɣ ad t-id-sfehmeɣ s imeslayen nniḍen. Ddiyana d mi ara rnuɣ lḥaǧa akken tebɣu tili i ccerṭ-nni i yesbedd Yillu i wakken ad nizmir ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat-s. Yerna Illu yenna-d belli ayen akk tuḥwaǧem d akken ad namen yis netta i d-yefkan Yasuɛ yemmut ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, yerna yeḥya-t-id ɣef ddemma n useɣdem-nneɣ. Ulac amdan, neɣ tamezdayt, neɣ leqdic, neɣ aselmad n Tira Iqedsen i yesɛan adabu ara t-yeǧǧen ad yizmir ad yernu akka ccerṭ i wakken ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat n Yillu, ḥala ad namen s win akken i isebblen Yasuɛ ɣef ddnubat-nneɣ, yerna yeḥya-t-id i wakken ad nuɣal d iḥeqqiyen, yerna ayen akk ara s-nernu, ɛla ḥsab-inu nekki, d ddiyana. Ihi imdanen-agi bdan tikli s ṛṛuḥ, walan lberhanat, lameɛna ttwaxedɛen sɣur Cciṭan, axaṭer Cciṭan yeffer tidet-nni n wayen yennekmalen ɣef umidag, dɣa nutni ɣlin deg ujerreb-nni n tnefsit, d akken ad ɛeǧben i Yillu s uqader n ccariɛa. Ɛni temlalem-d amdan yettcabin i wagi? Ɛni tella tmezdayt i ɣer truḥem yakan yettwaxdamen akkagi? Ur bɣiɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef tmura nniḍen, lameɛna di Marikan, aṭas n tmezdayin ttsemmin-asent tamezdayt leɛnaya. Lameɛna greɣ tamawt belli d tid iheddren aṭas ɣef leɛnaya ur d-yerrin ara s lexbar s yis. Ttidiren tudert n ddiyana. Tura, d acu i d-yewwi wayagi? D ayen yessewhamen. Yettwanna-d wayagi di tseddart tis 10. Widak merra ileḥḥun s lefɛayel n ccariɛa, tella fell-asen ddeɛwessu. Axaṭer yura, yettwanɛel win ur neḥriz ara ayen yuran deg udlis n ccariɛa yerna ur yexdim ara ayen i d-teqqar. Iwakken ad tuɣaleḍ d aḥeqqi s ccariɛa n Musa, ilaq ad tt-tḥerzeḍ akken ma tella di yal lweqt. Yerna ma yella ddaw ccariɛa i telliḍ yerna ur texdimeḍ ara ayagi, ad tiliḍ ddaw ddeɛwessu. Axaṭer ccariɛa s lekmal-is teqqar-d, yettwanɛel win ur neḥriz ara ccariɛa-agi merra yerna di yal lweqt. Ihi ayen i d-yewwi tuffra-agi i yeffer Cciṭan amidag zdat n imasiḥiyen-agi, tudert n ddiyana s tnefsit akked ddeɛwessu. D ayen yesɛan mliḥ azal. Ǧǧet-iyi tura ad awen-d-rnuɣ taṣeddart nniḍen i d-yeqqaren ayen i sen-yeḍran i Igalaṭiyen-agi. Di Irmya ixef wis 17, Irmya ixef 17, taṣeddart 5. Atan d acu i d-yenna Umeɣlal: Yettwanɛel win yettkalen ɣef umdan, yettekkay ɣef ddreɛ n yemdanen, yekkes-d ul-is seg Umeɣlal. Ddeɛwessu tella ɣef umdan, am akka i d-yettwawṣef dagi, i d-yekksen ul-is seg Umeɣlal. Daymi amdan-agi d win yessnen leɛnaya n Yillu i iɛeddan i ugama yerna yedder-itt-id di tudert-is, sakin yezzi s uzagur, iwakken ad yettkel ɣef umdan. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s yimeslayen nniḍen, amdan-agi yettnadi ad yexdem s lmeǧhud-ines ayen ara iɛeǧben i Yillu. Yerna mi ixeddem ayagi, ma zemreɣ ad sxedmeɣ tafyirt-agi, ikkes-d iman-is si leɛnaya n Yillu. Amzun amdan-agi yenna-yas i Ṛṛuḥ Iqedsen, ur tfazeḍ ara aṭas. Ttwaliɣ belli zemreɣ ad xedmeɣ xir n wayagi s yiman-iw. Dɣa ɣef ddemma n waddud-agi, Ameɣlal ad inɛel amdan-agi. Ma tmuqlem taṣeddart i d-itteddun, ad twalim belli ittwaweṣṣef-d deg yiwet n tṣeddart kan amek i yettidir win yellan ddaw n ddeɛwessu. Irmya 17, taṣeddart 6. Atah wamek ara yili. Icuba inijel deg uneẓruf, ur yettili ara di liser. Ad izdeɣ imukan yerɣan n uneẓruf, tamurt yeččuren d lmelḥ ur tt-izdiɣ yiwen, d tteswira yeddren ɣef win yellan ddaw ddeɛwessu. Tezzi-yas-d merra lbaraka, yettili ugeffur, lqaɛa tettak-d lɣella, lameɛna werǧin yestumen yis-sen. Netta yettidir deg wakal yekkawen, yettwaneɛlen. Ay acḥal n yemdanen ukud i mɛamaleɣ nekkini si ṣṣenf-agi, seg wasmi i d-yessefhem Yillu amek i tqeddec ddeɛwessu d wamek ara d-yili userreḥ. Lameɛna bɣiɣ tura ad ken-cqirreɣ. Mi akka d-mmeslayeɣ ɣef wugur n Igalaṭiyen, yezmer ad yili d ugur-inek, neɣ d ugur n tmezdayt-inek. Yezmer lḥal ayagi d ugur yakk meqqren n tmezdayt s umata ass-agi, axaṭer ḥseb merra tinekriwin i d-yellan di tmezdayt, bdant s tiltin akked tezmert n Yillu i iɛeddan i ugama. D ayagi i tent-iǧǧan beddlent amezruy. Akken yebɣu yili ṣṣenf n tmezdayt ideg i d-tella tnekra-agi, ur bɣiɣ ara ad d-adreɣ ismawen-nsent, bdant merra, axaṭer tella fell-asent tezmert n Yillu iɛeddan i ugama. Acḥal gar-asent ass-agi yettkalayen ɣef tezmert n Yillu iɛeddan i ugama, swayes i d-lulent? Ad d-iniɣ drus, maḍi, neɣ ulac. Nekkini fkiɣ-d tazwart-agi i wakken ad teẓrem belli ayen akkagi i f i d-nettmeslay d ayen yellan d tidet n wass-a, yerna yesɛa mliḥ azal. Ayagi mačči d lḥaǧa kan akka tamecṭuḥt ur yesɛin ara azal, axaṭer Cciṭan yessexdam merra leslaḥat-ines myal tamezdayt n Lmasiḥ, i wakken ad yeffer fell-as ayen akken yennekmalen f umidag. Yerna ayen i d-yewwi wayagi am wakken i t-fehmeɣ d akken tanefsit tuɣal deg umkan n tudert n ṛṛuḥ. Amdan yesɛa ṛṛuḥ, tarwiḥt akked lǧetta, yerna tarwiḥt tesɛa ccɣel-ines. Meɛna akken yebɣu yili, ur ilaq ara ad teṭṭef amkan n ṛṛuḥ. Lameɛna mi ara d-ffɣen yemdanen si tezmert n Yillu i iɛeddan i ugama, dɣa ad bdun ad ttkalayen ɣef lmeǧhudat-nsen nutni, ad beddlen tudert n ṛṛuḥ s tin n tnefsit. Tura ad wen-d-fkeɣ tabdart ɣef wamek i d-yettban wayagi s wudmawen yemxalafen di tudert n tmezdayt. Yerna wigi d kra kan n imedyaten, mačči d kra akka n leqwanen i bɣiɣ ad sbeddeɣ. Ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ s wayagi, belli tudert n ddiyana teṭṭef amkan n tudert s ṛṛuḥ. Ihi tura ad wen-d-ɣreɣ sebɛa-agi n imedyaten. Mi ara n-id-ɣreɣ, ssenqed iman-ik twaliḍ. Tamezwarut, tamusni n Tira Iqedsen teṭṭef amkan n ubeggen. Axaṭer tussna n Ṛebbi d imdanen i d-ixedmen amek i tt-qqaren, meɛna mačči d abeggen usrid. Leqraya teṭṭef amkan n ubeddel n ṭṭbiɛa n umdan. Mebla ccek tegrem tamawt belli Yasuɛ mačči d aselmed kan akka i yesselmed imdanen. Meɛna ilaq ad t-ḍefren. Netta ur yesselmed ara kan tamusni ara yilin kan di leɛqel, lameɛna yesselmed-asen ad sɛun ṣṣenf-nni n tudert i yesɛa netta, axaṭer yewɛer mliḥ ad tefkeḍ tamusni i yimdanen mebla ma tbeddel ṭṭbiɛa-nsen. Axaṭer Tira Iqedsen qqarent-d belli ttxemmam n tnefsit d aɛdaw n Yillu. Ihi mi ara teslemdeḍ tanefsit n umdan, tsekreḍ-d aɛdaw mgal Illu. Dɣa s wayagi, d acu i txedmeḍ keččini? Tesseɣreḍ aɛdaw n Yillu. Lqawya n inejmuɛen ass-agi skarayen-d iɛdawen ara yilin mgal Illu. Ur bɣiɣ ara ad ɛeddiɣ tilas axaṭer ẓriɣ belli ayagi yella. S yiwen akka n lmeɛna, iɛdawen yakk imezwura n Linǧil d inejmuyaɛ n tmezdayt i ten-id-isekren. Wis tlata, tamusni n yiman teṭṭef amkan n weɛqal di ṛṛuḥ, yellan d tukci n ṛṛuḥ. Tis ṛebɛa, ahilen n tmezdayt ṭṭfent amkan n uwelleh n Ṛṛuḥ Iqedsen, win i iɛeddan i ugama. Xemsa, ameslay yettqenniɛen yeṭṭef amkan n tezmert n Yillu i iɛeddan i ugama. Setta, Axemmem yeṭṭef amkan n tikli s liman. Sebɛa, lqanun yeṭṭef amkan n leḥmala. Ad sen-id-ɛiwdeɣ s lemɣawla kan. Mi ara xedmeɣ ayagi, bɣiɣ ad tesneqdeḍ iman-ik, acḥal gar-asent i k-yeɛnan. Tussna n Ṛebbi deg umkan n ubeggen, aselmed n leɛqel yeṭṭef amkan n lebni n ṭṭbiɛa, tussna n yiman teṭṭef amkan n ṛṛuḥ n umeyyez, ahil yeṭṭef amkan n uwelleh n Ṛṛuḥ Iqedsen i iɛeddan i ugama, ameslay yettqenniɛen deg umkan n tezmert iɛeddan i ugama, axemmem deg umkan n tikli s liman, taggara, lqanun deg umkan n leḥmala. Tura bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ma yella tessnem albaɛḍ n imasiḥiyen i yettidiren akka tudert n ddiyana mebla ma yella terfdewt-d ifassen-nwen. Ɛni sɛan yemdanen-agi leḥmala? Yiwen deg-wen yerra-yi-d. Teẓram lqanun akked leḥmala di tudert tamasiḥit? Am wakken ttemyezwaren gar-asen, yerna imdanen i yettɛaraḍen i wakken ad ṭebbqen leqwanen, s umata d imdanen ur iseɛɛun ara leḥmala. Ma tebɣam amedya di Tira Iqedsen i wayagi, d Ifarisiyen. Teẓram acḥal n lmuɛǧizat i yexdem Yasuɛ zdat-sen? Iderɣalen walan, ineɛyuba lḥan. Ɣas akkagi, nutni werǧin i steɛṛfen, ttwalin kan belli Yasuɛ yettruẓu leqwanen n wass n westeɛfu. Amer d akken ɣas ulawen n Ifarisiyen-agi d aẓru, mi ara walin aderɣal yuɣal-it-id yeẓri, nutni ad amnen, lameɛna mačči akkagi i d-teḍra. Ttwalin-t kan belli yerẓa leqwanen n wass n westeɛfu. Yelha tura, ayen yesɛan azal di tebṛat-agi, d akken ur d-tessekfel ara kan iɣeblan n tmezdayt-agi, meɛna tefka-d tifrat n Yillu. Ayagi d ttbut belli Tira Iqedsen ttweḥḥant-d sɣur Yillu, axaṭer Bulus ur yura ara tibratin i tmusni kan, lameɛna netta d tamara i t-yerran mi iwala uguren i tettidir tmezdayt-agi, dɣa iceggeɛ-asen tabrat i wakken ad ten-iɛiwen. Ayen yessewhamen di tmezdayt-agi d akken ugur-nsen d ugur n tudert s ddiyana. Bulus yura tibratin nniḍen, yerna netta s umata yettcekkir Illu di tazwara n tebrat-ines ɣef tmezdayt-nni. Di tebrat i Ikurantiyen, ttidiren di zzna, di ssekran, tmesxiren s tiremt n usmekti, ɣas akken yeḥmed Illu ɣef leɛnaya i sen-d-yefka. Lameɛna deg wakken i t-iqerḥ lḥal di tudert n Igalatiyen, daymi ur yeckir ara Illu fell-asen, yenna-yasen kan belli wehmeɣ amek i teǧǧam s lemɣawla leɛnaya n Yillu. Tudert n ddiyana tetthuddu akteṛ n ddnubat ibanen. Ugur-agi yewɛer yerna yettḍurru akteṛ. Yelha, yaw tura ad d-nwalit tifrat. Ɣef wayagi i s-semmaɣ i usentel-agi i wen-sselmadeɣ amidag di tudert-iw. Yerna bɣiɣ ad twalim belli ayagi yeɛna-ken akken ma tellam. Ẓriɣ belli yeshel mliḥ ad tferḥeḍ s wayen i yexdem Yillu ɣef umidag fell-ak. Lameɛna ur k-yeshil ara i wakken ad tqebleḍ ayen i yebɣa ad yexdem Yillu di tudert-ik s umidag. Yerna ilaq-iyi ad d-iniɣ belli gar imasiḥiyen merra ukud i ttidireɣ tura, drus maḍi i d-ttmeslayen yerna i sselmaden ɣef wayen i ilaq ad yexdem umidag di tudert-nneɣ. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ belli 90% n uguren n tmezdayt seg wayagi i d-kkan. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ur tezmirem ara ad testumnem s lbarakat i d-yekkan seg umidag n Yasuɛ, ma ur tewjidem ara ad tqeblem ccɣel n umidag di tudert-nwen. Alamma tqebleḍ ccɣel n umidag di tudert-inek ara tizmireḍ ad testumneḍ s lbarakat akked unubu i d-yewwi umidag-agi. Tabrat-agi tenna-d ad nettwaserreḥ si xemsa n leḥwayeǧ, yerna aserreḥ-agi yekka-d seg umidag. Bɣiɣ ad ten-id-bedreɣ am wakken i d-usan di tebrat-agi. Amezwaru yella deg Galaṭiyen ixef amezwaru, taṣeddart 3 d 4. Yerna aserreḥ-agi, ahat 90% gar-awen werǧin maḍi i xemmemen fell-as. Yezmer lḥal ur sɛiɣ ara lḥeqq, ma ɣelḍeɣ semḥet-iyi. Ayɣer i d-nniɣ akkagi? Axaṭer d iseggasen i lliɣ d amasiḥi yerna d aselmad yerna ur xemmemeɣ ara ɣef wayagi. Nneɛma akked lehna fell-awen sɣur Yillu Ababat akked Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, i yefkan iman-is ɣef ddnubat-nneɣ, iwakken a ɣ-d-yekkes si zzman-agi n tura yellan d amcum, akken yella lebɣi n Yillu. Ihi s ttawil n umidag, Illu inub-d s userreḥ si zzman-agi n tura, zzman n tura yellan d amcum. Di laṣel sin n yimeslayen i yettwasxedmen i wakken ad d-yemmeslay ɣef zzman-agi n tura. Lameɛna llant kra n tsuqilin ur sxedment ara sin n yimeslayen, lameɛna yiwen. Yerna awal n teɣriqit i yettwasxedmen dagi di tseddarin-agi d awal n ion. Lmeɛna-ines zzman neɣ albaɛḍ n talliyin n lweqt. Awal nniḍen yettwasxedmen di tebrat-agi yella deg yixef wis 6, taseddart 14, ad naweḍ ar ɣur-s, d awal n kosmos, i d-yettwasuqlen ddunit. Gar-aneɣ d kra n lweqt ad d-mmeslayeɣ ɣef ddunit, lameɛna tura ad d-mmeslayeɣ ɣef zzman. Nekni aql-aɣ la nettidir deg yiwen n zzman. Llan zzmanat nniḍen uqbel-nneɣ, ad ilin zzmanat nniḍen deffir-neɣ. Yerna zzman-agi ideg i nettidir yettwasemma zzman amcum. Ad awen-d-beggneɣ ayɣer zzman-agi d zzman amcum. Yyaw ad d-nwalit di tazwara uqbel kulci belli zzman-agi ideg i nettidir qrib ad yekfu. Ma yella tettuḍ belli zzman-agi ideg i nettidir ad yekfu, aql-ik tettkellixeḍ iman-ik. Teẓram nekk mi ara d-iniɣ belli zzman-agi ad yekfu, d acu i d-qqareɣ? Tanemmirt i Yillu. Ur bɣiɣ ara zzman-agi ideg i nettidir ad ikemmel i lebda. Yyaw ad d-nwalit timɛayin-nni i d-yewwi Yasuɛ di Matta ixef 13. Llant deg uḥric-agi sebɛa n temɛayin. Ur keččmeɣ ara di ttfaṣil n temɛayin-agi, bɣiɣ kan ad d-nekkes kra seg-sent. Di tseddart 39, mi d-yessefhem Yasuɛ inelmaden-ines tamɛayt-nni n zerriɛa yelhan akked uẓekkun, yenna-yasen: Aɛdaw i izerrɛen aẓekkun-nni d Cciṭan, tamegra d taggara n ddunit. Di tseddart i d-itteddun yenna-d: Akken i yettwaqlaɛ uẓekkun yerna ireqq di tmes, akken ara teḍru di taggara n ddunit. Sakin di tseddart 49, mi d-yettmeslay ɣef temɛayt nniḍen, Yasuɛ yenna-d akken ara teḍru di taggara n ddunit. Yerna llant tseddarin nniḍen, lameɛna yesɛa mliḥ azal d akken ad nizmir ad nefhem belli zzman-agi ideg i nella tetteddu-d taggara-s. Ur yettdum ara i lebda. Ma nettxemmim yerna nettidir am wakken ur yekfi ara, la nettkellix iman-nneɣ. Yerna d ssḥur i d tazmert yellan deffir ukellex-agi.